Bon bini na e podcast Talento Cultural di awe djasabra. Awe nos ta na dia 30 di maart 2024. Esaki ta forma parti di evento cultural Nos Chilea y ta wordo transmiti directamente riba plataforma di Facebook y YouTube. Tambe esaki ta pasa live na Bos di Boneiru, Mi TV Telbo, Kanal 74, Bos di Boneiru TV, di nuebor pa diesunor di meinta. Mi nomber ta Wesley, mihó konosí komo Wèwè Santiago, boso anfitrion awe meinta. Awe programa ta bai ta bastante ekstenso den diferente sekshon. I p'e promé parti aki mi tin huntu ku mi lidernan i muchanan di talento kultural i nos a prepará un episodio interesante pa bosnan. Bon dia na mi muchanan di talento kultural, na lidernan Monique i Donny. E podcast Butishi ta un inisiativa di hóben i lidernan di e programa edukativo di Mangazina di Rei Talento Kultural. Den e programa aki ta splika kiko tur bo por siña i hasi den e programa di Talento Kultural. Tambe nos lo kombersá ku invitadonan tokante di diferente temanan enkuanto nos herensha kultural. Butishi ta nòmber tambe dje proyekto ku Talento Kultural ta trahando riba dje pa yuda konservá tur lokual ku ta di nos. Nos tradishonnan, nos kustumbernan ku no mag bai pèrdí. Talento Kultural ta un programa edukativo di Magazine di Rei pa muchanan i hóbennan di seis pa diestres aña. Banda di músika i baile, talentonan krioyo ta haña konosementu i eksperensha ku diferente aspekto di nos herensha kultural. Awe den nos programa nos bai para ketu na e aktividatnan ku Talento Kultural ta ofresé i tambe nos lo kombersá ku nos invitadonan tokante e tema di nos jilea aki ku ta E Buriku Boneriano a bira parti di nos herensha. Di mes, komo parti di akshon Reta Papiamentu, Nos ta keda reta nos mes i nos invitadonan pa papia papiamentu mas puru ku ta posibel. Awe, manera nos ta kuminsá di e butishi, e butishi ta lokual kuminda ku nos ta warda tur kosnan balioso, foral simianan ku nos lo tin ku sigui sembra pa futuro. I mas ki rato nos lo bai pasa pa e parti di e buriku. Mi tin huntu ku mi awe lidernan di talento kultural, manera mi a bisa Jufrou Monique Winklaar. Mi no ta mira Gonzalvo, pero mi tin meneer Donny huntu ku un par di partisipante. Mi ta laga nan bisa nan nòmber. Ami ta Lily. Lily, bon dia Lily. Bon dia, ami ta Monique Winklaar, lider di bailamentu. Un felis dia. Ami yama Shaily. Marcelino Winklaar, tambe ku ta toka parti di e bailamentu kultural di Boneiru. Bon dia, mi nomber ta Davion Ottenhof. Danki, bon bini den e programa Awe Meinta. Komo mucha, ami tabata gusta bai serka hendenan grandi, sinta kombersá ku hendenan grandi pa siña tur sorto di kos. Bo ta tende di historianan di ántes, bo ta tende di tradishonnan di ántes. Ken di bosan por konta mi kiko bosnan ta siña na Talento Kultural? Mi ta kuminsá aya banda. Akinan na Magazina di Rei ta siña hopi kos. Akinan m'a siña toka bas, m'a siña diferente kos, manera kiko ta un labishan, kon pa toka bas, e nootnan, hopi kos di muzik. Mi a siña hopi kos den e tiki temporada ku mi tin kinanan, anto den e tiki temporada bo por siña hopi kos. Danki. Ke mas? Lily, kiko kiko bo siña aki na Talento Kultural? Kanta. Mi a mi ta kanta den grupo, anto. Bo tin ku bisa nan ku bo te kanta pa Festival Kanto Krioyo tambe. Lily ta un di nos partisipantenan na Talento Kultural i el a demostrá e abilidat, e talento di por kapta kanshonnan asina rápido ku un bon tonifikashon. Anto p'esei mes den e kaso ki Talento Kultural ta sintié sumamente orguyoso di por tin Lily pa bai kanta den Festival Kanto Krioyo ku ta un parti di nos herencia kultural. Bo wak ta 30 aña kaba e tambe ta wòrdu konsiderá komo parti di nos herencia kultural. Ke mas? Bo abo ta siña balia, si? Mi a siña baila y tene hopi cantica y siña diferente cantica di cultural. Danki. Awor, nos como lidernan tambe a siña diferente cos, tanto di nos mayornan y tambe estando den e programa di Talento Cultural. Monique, mi ke pa bo Bai un tiki den detaye riba e parti ei. Di parti di baile, mi a lanta den famianan musical y tambe cu ta baila. Anto asina mi tambe a lanta, mira y tende muziknan y lanta balia e partinan di canticanan crioyo di parti di nos. Pues di Kòrsou, di Boneiru e parti wals, mazurka, un dansa, un tambú, un ritmo krioyo. Interesante. Sí, hopi interesante i asina mi mi a sigui den dje i te asta awe mi ta mi ta duna lès di baile. Korekto, paso Loke ku bo a siña, bo ta traspasando awor aki na e muchanan. Juist, esei mester ta, pasobra nos ta bira grandi bai, pero e hobennan, e muchanan ta sigui i ta p'esei mester pasa lokual ku nos sa erover. I asina ta hopi bon ku nos por traspasá e e parti musikal i di baile pa nos hobennan, pasobra nos no mester laga lokual ku ta di nos Muri bai. Pasobra ora un turista bin di afó, promé kos ku nan ta buska pa wak ta e parti kultural di e lugá, di e pais kaminda nan a bishitá. Pues ta p'esei nos mester mustra nan ke nos tambe por, ke nos tin aden i i ku nos ke pa nos kultura sigui ta na bida. Sigur sigur Monique. Mi ta mi ta wak mesora direkshon di Marcelino. Mi tin ku bisa ku mi ta ami por sierto ta un persona ku a lanta haña un grupo manera Kibrahacha ku tabata balia tur tur siman nan tabata balia na hotel i tambe grupo ki a bishita diferente partinan di mundu. Anto hopi biaha nos no ta para ketu na e echo kaminda ku e parti kultural ei ta hiba bo konosé hopi kaminda na mundu. Anto mi ta mira mesora den direkshon di Marcelino, mi ke pa bo papia un tiki di e parti aki manera semper nos a kombersá kon E parti di e baliamentu ei a sa di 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 laga nos hendenan krusa fronteranan masha grandi na momento ku talbes bo no ta bo no ta spera pero e ta algu asina importante kaminda ku mundu ta konosé bo no bin akinan bin konosé bo pero abo ta bai kaminda nan ta. Marcelino? Bon, mi por konta hopi, mi ta kaba konta awe. Sí. Pero mi ta bisa ku e promé aña ku nos a ku Kibracha a lanta a nase, ya kaba nos a sali for Boneiru, nos a bai Cartagena, Colombia, nos a bula den un avion ku nan a yama Turorca. Sí. Ese avion ta manera avion di guera di antes. Ja. Anto einan nos a duna un presentashon ku den den un sertame di Miss Teenage di mas 60 mucha muhé a partisipá. Te men di konosiendo nan nos mester a sinta den sala laga nan ser konosí ku nos asina pasobra nan a muchu hopi. Korekto. Anto fuera di bai tu e sali e prome biaha mi ta bisa na Boneiru aki nos tabata bai tur siman bo den mesa misa tur siman na hotel wals dansa kibra tumba sebe Mazurka. Mazurka nos a duna show na e festivalnan di mas grandi bo bisa na Hulanda ku ta Salanse Festival, Holte Festival, Oprokkerdijs Festival. Korekto. Anto hasta ku nos a nos a tin un show kaminda ku nos a pega un mucha muhé su saya na kandela. Pa kanta Dina Baró. Korekto, korekto. Anto despues nos a batié ki paga e kandela anto pa e show sigui. Pa e show sigui. Tremendo, tremendo ku ta. Tremendo. Hopi hende riba pia balia ku nos. I ta netamente esei ora ku mi ora ku mi di loke nan ku mi yega na sa mirando un grupo manera Kibrache tin kanshonnan ku por sierto aña pasá òf kanshon un tipo di baile ku aña pasá ta un baile masha elegante mes ku ta e kuadria ku awor aki praktikamente Na Boneiru nos ta tende ta parti di nos herencia ta dje influencia cu a bini di Europa cu tur e caminda nei cu nos tabata balia. Anto ta esey bosnan ta pasando over tambe na e bailarinanan di Talento Cultural. Bon, aña pasa pa dia di Boneiru, Rincon. dia di Rincon nos a balia cuadrilla cu un grupo cu nos a train den mas o menos un siman y tempo. Sí, sí. Cuadrilla ta un baile cu Masha elegante. Sí, e ta elegante porque ta tin un mandador di e cuadrilla, anto bo ta haci locual cu ne cu ne cu ne manda. Correcto. Bo comprende? Dansez avec votre danse. E ante parti ta un parti cu mi ta corda na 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 chikito ora cu nan tabata duna E komandonan aki bo ta kuminsá skucha muzik e kuadria, anto bo ta sa despues di kada kuantu kompas nan ta mand'é. E ta un baile pa mi masha masha elegante mes. Anto esei m'a mira ku bèrdat e muchanan ta ta entrenando den dje. Mi tin ku bisa pa e parti musikal na talento kultural E muchanan tin un konosementu ya kaba den e parti di e generonan òf e genero, e sistema ku nos ta toka nos muziknan kultural ku ta e parti di simadan i e parti di e ritmo krioyo. Anto awor ki kada bia di nobo nos ta buskando otro kanshonnan pa nan por drenta den dje paso si bo por toka e ritmo mi ta kere bo por toka Cualke cancion crioyo cu bini. Anto ta pesey mes un cantante di mi manera, un Lily, ora cu a wak e capacidad di dje pa capta e e parti di canto ey. Laga mi haci un pregunta, Lily, na cas kico bo ta papia, Hulandes of Papiamento? Hulandes. Korekto, Lily ta papia hulandes na kas, pero den e parti di e retamentu di e papiamentu, Lily ta bai kanta na papiamentu. Aki nan na Talento Kultural e ta dirigí su mes na nos na papiamentu. Anto, pa bo wak kon kon grandi e influensha di nos papiamentu, di nos kultura i folklor di nos herencia cultural ta riba nos muchanan. Nan ta siña tur esakinan y mi tin cu bisa awor aki no ta solamente musica, pero tumando na cuenta e programa e butishi, Den kaso ki pa mi por splika, bo tin butishi, tin labijan, tin jar, tin diferente, tin koto. Ora bo papia bo tene kuenta di koto ta un palabra ku hopi hende yega i tende pero nan sa tabata te e bambu. ku nan tabata kòrta ku tin e skòtnan esun ariba ta abrí nan tabata ser'é ku un pida kueru den dje tambe nan tabata warda simia. Tin e mochila. Tur esakinan nos por konsiderá nan enbasenan pa warda kos. Anto e butishi ku ta e proyekto ku nos a lansa ta enserá esaki. Pues no ta solamente e baile i e kantamentu ta bini dilanti, pero nos ta studiando hopi mas otro aspektonan di nos herensia kultural. Nos ta sali ku e muchanan pa nan por wak eksperensiá kon ta, den e kaso ki ya awor ki e mainshinan a wòrdu plantá, kon e mainshi ta wòrdu kòrtá, kosechá, e parti di preparashon. E muchanan pa nan sa e diferensia entre un piedra di sababa òf un piedra di kalki. Kua piedra ta usa pa kima pa haña kalki? Ta diferente dje aspektonan aki. E uso di e chikuchá. Anto tin algu hopi importante ku kada biaha den nos partinan di talento kultural ku nos ta trata di splika pa e mucha por komprondé tambe ta e parti di resilensia. Resilensha ta algu ku si ora ku nos tendé pa esnan ku sa kiko e palabra resilensha ta nifiká, hopi bia ta bisa no, pero pero resilensha ta simplemente apesar di tur limitashonnan, no personal pero limitashonnan ku un hende por sufri òf pasa den dje, e ta asinamente, asina grandemente motivá ku e ta sigui padilanti i trata di hasi mihor di tur esei. Wèl, bon dia invitadonan. Ta mi introdusí mi mes. Mi nòmber ta Izen Mercier. Ya, mi ta tende ègt hopi informashon aki. Esnan ku ke men di no konosé mi, ami ta e host di Noshi Lea. Wèsi ta e anfitrion di e programa aki. Mas ki ratu mi kier invitá tur di mes pa bin Noshi Lea. Awor mi a mira ku nos a haña dos invitado, dos di nos hobensitanan a kaba yega. Mi ta tin gana di tende nan nòmber tambe. I mesun kos pa e otronan tambe, mi ta tin gana di skucha di bosnan kiko boso ta siña di e parti di baile. Ke men di si boso por bisa boso nòmber, introdusí boso mes, anto bisa nos kiko boso ta siña akinan na Magazine Rei serka nos. Mi nomber ta Jordi. Mas Mi nomber ta Jordi. Mi a siña hopi baile nobo di kultura den magazina. Mi nomber ta Jeinafsary, anto Mi a siña baile nobo na magazina. Danki. Esei ta e dosnan ku a kaba yega wor. Korekto. Ta asina ku en bèrdat nos ta nos ta pone nos mes pa kanto, baile i tur e lokualnan ku lokenan ku a. Sí, nos a nos ta pone nos mes pa kanto, baile i e músika i tur e loke nan kuma bisa ku nos ta para p'e den e talento krioyo. I for di aki mi kier hasi un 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 invitashon na mayornan pa nan yunan pa Nan akudí na Magasina di Rei. Nan tambe bin, i tambe mayornan por sierto, pasobra hopi bia tin un talentonan ku ta skondí, anto simplemente bo tin ku desaroyá nan. Mi tin ku bisa ku awor aki nos ta trahando no solamente ku e hóbennan pero ku nan mayornan tambe, i nan tambe ta bon bini riba djasabra nan minta for di diesor te diesunor. Isaim, bo tin algu? Pa agregá aserka ke men di nan ta bon bini fe di dies or di mainta te diesdos or, Wesley. Ke men di, si, korekto. Anto, e dia ta manera Wesley a splika kaba ke men di. Komo mayor tambe, bo tambe por yuda bin engrandesé e mucha pasobra tin diferente mayornan ku tin bia nan ta gosa ora ku e mucha ta kanta òf toka òf baile i asta ta bai asina leu ku di sierto mayornan ta man'é Ya, ma mi bisa para riba, pero nan a gusta e kos asina tantu ku nan ta mane, nan tambe ke join, nan ta puntra ki dia tin pa nan mes ku nan tambe por inskribí. Wèl, tur kos, laat mi yam'é, tur kos tin su tempu, pasobra, ya, di mes nos tin gana di di hasi esaki, pero ègt e ta e ta ègt sumamente motivá bo pa asina e ora bo por sigui padilanti ku tur e bunita inisiativanan Ku kada bes bo ta mira kon e hóbennan ta desaroyá nan mes den kada tempu i tambe durante ora ku tin presentashonnan, bo ta mira kon e hóben ta krese den e talento ku e tin. Ègt hopi bunita pa bisa. Mi ke hasi un apelashon tambe, nos falta hopi hopi mucha hòmber pa e parti di baliamentu. E parti di baliamentu manera pa bo balia ègt ku pareha, pa bo balia folklor, nos ta hasi un apelashon na e mucha hòmbernan ku ke balia e parti folklor aki ta algu masha bunita pa nan inskribí nan mes aki na Mangasina di Rei pa asina e grupo di baile por ta mas kompleto anto einanan bo por balia hopi mas Hopi mas cancion, hopi mas numeronan. Zane? Si, mi tin cu bisa manera Wesley a duna di conoce, nos ta buscando berdad e parti di mucha homber, ami a mes sini pasobra ya bo tin cu baila den pareha, anto locual cu ta trata e programa di talento cultural ta cu no solamente nan ta bini pa bin baila pero tambe nan ta enrekisa nan mes Ku e konosementu rondó di e bailenan, ke men di por ehèmpel ta splika nan dikon ta baila un kuadriya, den ki temporada ta selebrá Simadan, ki temporada ta temporada di San Juan i San Pedro, i kada temporada nan ta siña e kansionnan korespondente na e periodo ei. Ke men di pa duna un ehèmpel mas konkreto ta na kabamentu di aña bo lo haña ke muchanan lo kanta i toka kantikanan na barí. I no solamente esei, pero durante Talento Kultural tambe bos tin imaginá boso mes ku e programa ta bai ku tin bia tambe e muchanan tin presentashonnan, pero tambe nan tin lokual ku nos ta yama nan uitjenan. Anto di es forma aki ora ei ta duna forma na e talento kultural. Mi tin ku bisa ku awor aki nos ta bai pa un break, si, Awor mi ta laga e palabra na Wesley. Nos ta bai pa un break musical. Mi ta mirando direccion di Gideon. Gideon ta bai presenta algo einan. Y pa asina nos ricibi nos invitadonan cu nos ta bai combersa cune tocante di e buricunan di Boneiru. Un djis nos ta bek. I nos ta sigui ku nos podcast di awe meinta. Den promé parti nos a papia di talento kultural i nos lo sigui papia di dje tambe, pero nos a introdusí awor aki mi tin un ta kome na mesa señor Michael Obersi i señor Al Catalfumo di Bonaire Donkeys Protection League Foundation. Bon bini Michael, bon bini Mister Al. Sí, bon bini. Escucha esnan. Televidente, no? Ke ta? Na Ja. television? Ja. Sí, nos ta live via di radionan i Ok. television tur kaminda ke men di nos ta on. Ok, ora nos bisa bon bini radio escuchanan, bon bini nos televidente. I tur esnan ku ta sigui nos via di kualke media. Korekto. Sí. Burikunan tin basta, basta mas ku shen aña na Boneiru. Mi mes ta kòrda komo mucha, m'a lanta haña e buriku ei. Na kunuku tabata tin un buriku ku nos tabata yama Machu Kòrá. Sí. Tabata tin diferente otro buriku ku m'a konosé den pueblo ku tabata na kas. Manera un ehèmpel buriku di Dencho. Mi ta kòrda mi mina tambe tabata tin un buriku. Michael, ki eksperensha abo tin ku e burikunan di Boneiru? Bo tin kualke anekdota òf kòrda primi bo kos? Sí. Abo papia di machu kòrá. Sí. Abo tempu nos tabata chikitu nos tabata bai mondi. Ah, el a bai? Sí. Asina. E lus ta sende? Ok, e lus ta sende? Ah ya, ok. Sí, aba papia di buriku machu kora. Mi experiencianan ta hopi amplio, pero tin un inan en particular, dor di ku bo a menciona manchu kora, nos ta tin un inan ku yama Mama ku Forsa. Mama ku Forsa ta ta trai montaña, ta un buriku grandi, un echt un Nubian S, e tempo nos ta sa ku ta Nubian S nan ta ta. Nos a tabata bai purba kue. Si mi ruman ta einan e mes tambe por konta e parti. E mama ku forsa ki tur hende tabata purba haña e buriku aki pasobra e tabata ègt un buriku Fuerte. fuerte anto bon haladó e garoshi nos tabata pensa e tempu ei. Kon ku nos a hasi ka buriki tabata ta kibra kabuya anto ora e hañ'é den un skina asina ke ta bin riba bo. Ewel esei tabata mi eksperensia i nos tin mas, nos tin na kaminda di lak, nos tin hopi di kaminda ku nos a sera nan den un huki, e buriku pretunan, ban di lak, nan a basha bin na bòshi, enton nan a skohe ami, pasobra mi ta mas chikitu na estatura, pa bin riba mi, awor ami tin ku hala pa nan pasa, mi ruman a zundra mi pasobra mi a hala mi. Mi ta mi ta kòrda por sierto, mi a mira potrètnan ku bo riba dje, ku bo santa ku un buriku ei, ta tin kareda di buriku diferente kos. Sí, korekto. Pero laga nos ban para ketu un ratu, burikunan tabata tin un funshon sumamente importante antes. E promé tabata ta e e e e parti di transporte, ya. Tantu nan tabata ala karga, pero nan tabata transportá nan doño tambe di un lugá pa otro, pasobra no tabata tin otro medio di transporte. Korekto. Sí. Bon, eigenlijk promé ku nan a kuminsá, nan a wòrdu introdusí mesun aña ku Rincon a eksistí, a kuminsá eksistí, na diesinku, eigenlijk un aña promé, bintiseis. Bintiseis. Sí. Rincon a wòrdu konstruí na diesinku bintishete. Dus, nan a wòrdu introdusí pa tal motibu ku nan, ora e spañardonan a yega akinan, Nan a kohe tur e indjannan bai ku nan. Nos ta reta papiamentu e spañónan. E spañónan. Spañardo, spañónan. Ok, ya, ya, ya. E spañónan a bini, anto ta Juan Le, Leampre a tabata ta esunnan ku a bai ku e indjannan. Korekto. Nan a bai ku nan sea ta San Domingo òf Costa Rica, i nan mester tiki duda den kua di nan dos. Anto nan, Santo Domingo. ora, Santo Domingo. Anto ora nan a Indianan no a adaptá ya nan, nan tabata hopi tristu, nan no ta por ke trabou duru nan. Anto Juan de Ampre ta esun ku a pone man na su kurason i a disidí trese indianan bèk. Sí, bou di preshon di iglesia tambe, no? Korekto, sí. Nan a saka mas o ménos un 2000 di e indianan ei for di islanan ABC, no ta for Boneiru so. Korekto. Anto nan a bai ku nan Santo Domingo kaminda nan a pone nan traha den minanan di koper. Korekto. Anto indianan aki no tabata Adaptá. por, nan. Nan a Hopi bai di nan wèlga i a hamber. muri. Nan a bai wèlga i hamber, Sí, sí. anto hopi di nan a muri, anto Sí. esei ta un parti chikitu, no? Anto nan Sí. a, e, e meneer ku bo ta bisa, Jean Dampré, Juan Juan Dampré, Lampré. el a, nan a trese bèk doshen di tur Korekto, indjannan doshen, aki i korekto. nan a pone nan riba islanan ABC. Sí. Kuantu nan a pone na Boneiru, Sí. nos no por bisa sigur, Ta pero nan a bin ku doshen sí. so, Ta kualkiera. partikular, partikulir ta ku pakiko mi ta bisa ku Juan a Lampré tabata ta tin man na su kurason riba Sí. indjannan e no a mix nan No. ku e afrikanonan. No. Anto nan a trae bario Antriol Juist. ku Noord Saliña. Sí. Anto nan tabata, nan a, ora nan a trese nan bek, nan a trese nan ku kabritu, buriku, kabai, Exactamente. kusenan. Anto pa bisa tambe Boneiru tabata ta produsi mula tambe pa Mula. trabou, si. Esei nan tabata e partinan di Tabata historia. tin Dus, hopi kabai korekto, si. tambe ki nan Pa nos tabata bai wòrdu eksportá. Si, no, si, nos tabata ta nan a trese nan, laga lòs den den welt. Anto apart den e welt nan tabata riba nan tabata kue loke nan ta tin mester pa uso di kas, keseinan i da transporte pa hiba awa na kunukunan, dus e transportashon. E trabou di e indiannan tabata ta e momento pa kuida e agrikultura i tambe kuida e bestianan ku nan tabata kuida. Nan torna train nan tambe pa tam buriku. Dus tabata ta e trabou di e indiannan den pasado. Mister Al? Yes sir. Ya. Bo kier a agrega algo? You want to add something on what Michael said? Well, what I, what I can try and do is explain what's taken place. Is it on? The Yeah, it's microphone? on, it's Yeah, on. okay. What I can try and do is explain what's taken place and what the solution is. Yeah. You know, what's taken place is some time ago I was contacted by the landfill that they were bringing dead donkeys to the landfill. I said, what is this? So to check, there were like six at a time, basically. So the story was, no, they were sick and, and wounded, but you don't find six donkeys dead, wounded Just like at the that. same time, Right. you know. So to go further, I found out that there was a, a, a contract that was signed by James Krohn, but he had advice from Franklin Sloba and the Donkey Sanctuary. Both people that have no wildlife experience whatsoever. So the advice that James got was not good. All right? So they made a plan, catch all the donkeys, keep the females, castrate the males, and put them back out, which they did the same day, which is unheard of. all right? Between 2013, September 2013, September 2014, they brought 100, they caught 400 donkeys, but brought 100 dead to the landfill. So with that, we were pretty much in an uproar. So we Yeah. got together. Number one, a lot of people were upset. the ex-governor, Raimundo Saleh, who was the founding member of STINAPA. Yep. You know, the old STINAPA is different than the new STINAPA. Yeah. All right? and also Titi Cecilia. You know, they, they said, what the hell is this? What's going on? So Titi formed an organization called We, Call for, we Care for Bonaire, a nature foundation. And then Raimundo and myself and Michael and, and Dushka and, and Marion and also George Couture formed an organization, which you mentioned, is the, the Bonaire Donkey Protection League. But also, Titi went further and started an organization called the Citizens for Better, Safer, Animal-Friendly Bonaire, which is not just for donkeys. It's also for situations, yeah. situations that are not correct that's being done The today. animals, yeah. You know, there's, there's hundreds of members in it. We'd like to have more. So anybody interested can contact us and we can put them on the Okay. list. We'll, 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 we'll come back on that. if we check this, yeah. Okay. We have nos ta sigui. We will keep on going. Michael. Yes, sir. Al stated what has been discovered, loke ku a Sosodé. bosan a mira i kon e posishon ei ta te ku awor. Kiko bosan a Bon, bo sa bo a menshoná awor ei ku bo a yega mira un potret di mi ku Johnny Engelhard, Correcto. ku Lorlaine, ku Alvin mi ruman. E potret ei mi a mand'ele despues ku Al a kontak mi pa pidi mi pa yud'é ku asistensia pa ora el a splika mi kiko tabata sososiendo loke Al a kabi konta wei ku burikunan tabata wòrdu riba landfill keseinan. Anto el a el a pidi mi pa sostené. Mesora mi di klaro ku si. Ora mi a kabi sostené Nos a el a pasa mi tur e informashonnan i mi mes tambe a mira ku mi wowo e ora nos a tuma e kosnan hopi na serio pasobra tabata ta un kos serio tabata sosediendo. Anto einan nos a disidí di lanta e fundashon pasobra nan tabata yama al e rebellion, esun ku ta papia sin sin informashon, esun ku ta kua. Anto ora nos a lanta e organisashon pa nan tuma nos mas na serio. Nos a akudí vários bia na gobièrnu i ademas ora nan tabata tin e kastrashon di e machunan nos no tabata di akuerdo kuné pa motibu ku e kastrashon di e machu bo te bo ta hink'é bèk den mondi. Pasobra bon e burikunan e kos aki a start pa motibu ku buriku a kuminsá bira un peliger riba kaya anto ku ta outo tabata dal. Nos nos tin e solushon pero ora nos a konvers'é Pero e manera ku Bonaire Donkey Sanctuary a pake an ta, nan no a solushoná e problema, nan no a buska derechi kon e dikon e burikunan tabata bin stat. Nan a kue nan a bai pa dus pa kapa e burikunan, saka tur e muhénan, kere ku e problema lo stòp, anto introdusí e machunan bèk den mondi. Klaro ku si den mondi no tin e awa, nan ta bin bèk stat. Pasobra ta mes bo komprendé? Dus nan no a pak an e plan a backfire riba nan. Ke awor aki bo ta haña bo ku situashon mas mas pió atrobe, un situashon kreá, ami ta durf bisa esei dor di Donkey Sanctuary, ku bo ta haña gruponan di trinta, kuarenta macho huntu ku ta kana bringa pasobra no tin e muhé, nan ta bringa ku otro, kore dal, kore riba kaya pa Ku ta loko hasi nan hopi mas i peligroso hasiendo den mas momento. peligroso pa e tráfiko. Entonces e situashon ku tin aktualmente a multipliká dor di e fayo ku a wòrdu kometé den pasado. Nos a logra stop e castracion, cu ta algo hopi importante pasobra tin un plan cu na binti trinta no ta bay existi, no tin mas, no tin bay tin mas buricu mas ni cabritu den mondi. Dus e plan ey ta, ta nos ta yam'e e plan di instinccion. Kaminda ku nos burikunan lo bai wòrdu instinct i ta úniko kaminda ku lo bo por bai mira nan lo ta den Donkey Sanctuary. Mi Nos tin, no mi ta tin di ku, akuerdo ku mi esei. tin ku agregá, Mike, ta asina ku den mi añanan na Boneiru, mucha chikitu bai ariba, semper tabata tin buriku. Sí. Tur semper tabata tin buriku. Mi ta mira Marcelino tambe. Semper buriku tabata tei. Anto no Tabata asina ku bo tabata haña bo ku tabata tin asina tantu buriku ku ta krea e problema. Korekto. Awor, manera bo ta bisa ei, e kosas bin surgi, mi ta kere na momento ku bo ku bo mishi Ku ku naturalesa. naturalesa E kos ta kambia. sin sa ta e kos di mesun kos mi ta papia mi no ta mi no ta pa defende ni kontra defende niun hende pero ta e mesun kos ku mi ta kon ehèmpel riba e lora tur tempu tabata tin lora tur tempu lora a wòrdu kriá ta tin hende ku nan lora na kas tin hopi historia di hendenan ku ta tin nan lora ku na momento ku e señora mester a biaha e tin ku biaha ku e lora. Tin asina tantu historia. Sí. Pero awendia mi ta tende hopi gritunan ta bin kaminda ku tin asina tantu lora ku no tin no tin kuminda i nan ta destruí tur Tur plantashon, tur Korekto. kos. Sí. Mi ta kòrda i esnan ku a pasa den saki tambe na momentu di sekura, hopi lora tabata bula bin siudat. E ta pasa mesun kos ku e buriku. Sí. Kiko a pasa tempu di Fraternan ku tabata tei, sa ku bo ta kòrda e parti kaminda nan tabata organisá grupo. Nan tabata buska e frutanan ku na barki fruta no a wòrdu usá mas i nan ta hiba nan, nan tabata pone nan den mondi i e lora tabata keda den mondi. Mi ta kòrda na Fontein nan tabata ta hiba, tabata un punto esensial ku kaminda nan tabata hiba e frutanan. Abo bo ta papiando inannan di e buriku. Esaki ta e mesun mesun situashon ku ta surgi kaminda ku tin asina tantu. E situashon Pakiko e burikunan a bin stat? Ya nos ta konosí ku ta awa. Pero kiko a hiba ku no tin awa mas den mondi? Pasobra naturalesa keda meskos. Oke, loke a sosodé ta ku e paramentu di boswachter. Ora nan a stòp e boswachternan, e último boswachter tabata Errol Bomba, segun mi konosementu. Mi kier sa bo tambe sa esei, no? Segun mi ta un binti aña pasá òf binti sinku aña pasá el a baha ku penshon. Mas o menos den kere pasobra Ardel a kabi kumpli ochenta aña poko di dus e ta korekto. Anto bo ta haña ku e kuido ku tabata ta kuida e e windmolennan, e pòmpnan, e molina, e basenan ku tabata yená ku awa a wòrdu neglishá. I ke pasa ku el a kibra, e basenan a kibra i no hende no tabata kuid'é. Kiko e motibu ku e des kuk burikunan no tabata haña nan awa, nan a kana bai, nos bisa nan a bai Lima, otro por ta ta na Sabadeco, kaminda ta tin fuentenan di awa natural. Anto kiko a pasa introduccion di hendenan ku kas ke eseinan nan a traha kas riba e posnan di e posnan di awa natural, terenonan a wòrdu bendé, nan a sera nan den waya. Anto sin tene kuenta ku nos bestianan ku ku nan awanan den mondi. Outomátikamente si bo kita awa for nan, nan ta sigui bini, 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 ora nan a yega stat un por ta un señor a hasi un koi bon kurason bira dun'e un bòt un èmber di awa, anto nan ta yama e buriku buriku, pero ami ta kere e buriku aki ta mas sabí ku e buriku na e dopia. Pasobra tur dia den mesun ora e ta ei. Si, mesun ora manera un time clock, manera un time clock. Einan tin e parti nos ta bisa hopi hende como como ser humano tin hopi hende cu tin asina tanto aprecio pa e e e animal e no ta bay lag'e cu sed tampoco. Ya, mi mi ta kere cu nan tog a contribui si, pero ora cu Door nos di haci esey. si, pero si nos start e pla ora dia nos start e plan bek Einan mi ke pa yega. reintroduci awa den mondi, ya, Nos ta basta leu kaba, bo tende? Nos tin nos truck di awa, nos tin basenan kaba ku ta yega pone. Dus ora e plan ei start bek, nos lo bai pidi pueblo koperashon pa no bai duna nan awa mas i nan lo bai bek den mondi. Pero tur hende, anto otro kos ku mi ta hopi kontra ta turista ku lokalnan mes ta para kanti kaminda duna e kuminda. Si e problema ta ku nan ta kanti kaminda, anto bo ta duna nan kuminda riba dje, Nan ta bai para tur dia kanti kaminda sin ta warda bo pasa, anto nan ta rekonosé bo, rekonosé bo outo. Kere mi? Sí. Anto tin tin un parti kaminda ku e e e dunamentu di kuminda kinana. Mi a ripará ku ora ku ta temporada di awa, ku awaseru kai bon si tin. Tur ta bai. Nan no ta bon ta haña nan. Bon ta haña nan, juist, korekto. Depende parti ta bin pa nan furashamentu, ku loke nos ta bisa komementu i bebementu. Nan mester di dje komo un ser bibiente. Korekto. Nan mester Ma di dje. o temporada di e awaseru Sí. ya ta prueba nos teoria. Korekto. Nos teoria kla ta ku si nos ku tin awa den Den mondi, mondi, nan no ta bo ta den stat. tene. Anto durante di yobida ku tin plas di awa den mondi, bo no ta mira nan den stat. Korekto. Dus nos teoria ku nos ke bai usa ta ta kuadra ku e bèrdat. E I ta ta, e asina e ta, ta. e ta, ya, bo ta bisa un teoria, pero e ta, e ta, e ta bai tòg hopi na un Un realidat. Un realidat, si. Un Ta un realidat. teoria realístiko. Real, Si, un teoria si, real. korekto. Paso e buriku mester di awa anto dor esei e ta bini. Korekto. Awor, pa nos bai riba e parti, bo a bisa un kos hopi importante, and at the same time I want English. Al to to answer in this also. You were saying about how you guys are seeing it is the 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 elimination of all donkeys in the wild and then to only have donkeys in the sanctuary? That's what I um, Al? Well, first of all, in order to do that, they would have to eliminate a lot of donkeys. Okay, the sanctuary number one can't handle the donkeys they have. All right, taking families and breaking them up and, and keeping females in one place where there's nothing to eat on the ground is, is totally unnatural and, and, and it, it's just not necessary. Okay? Now, there's about 400 donkeys left in the wild. They claim there's 1,200, but the more that there are, the more money they get to remove them. You know? So George did a count, George Couture and myself. All right? so the donkeys in, in the wild, there's enough there's enough land, there's enough bush, there's enough everything. You know, the, it, the donkeys that came here, they brought from the desert. It's dry. They came here. It's lush. It's a paradise, same as it is to us. You know, so there are some dry times, but nothing like the desert. No. So the propaganda that they're using to get rid of these donkeys, that during the dry times they can't survive and whatever, They've been here 500 years, you know. Yeah. The propaganda they use that they walk on the land and loosen the soil and it, and, it, and it goes into the sea and it's killing our reef. We had the best reefs in the world for 500 years. You know, so how does that justify? Yeah. Plus, when Okay. they walk on the ground and loosen the, the soil, it allows stuff to grow. It Yes. keeps- you know, so Yeah. Yes. so the people that want them gone are only putting on their agenda what they need to remove them. They're not scientists because scientists would put both sides. Yeah. And the donkeys on Bonaire are helping the land, you know, and in a controlled amount, it, it's possible for them to continue. So the plan that we have Yeah. is simple. It's the best thing for Bonaire. We remove them from town and the road to back Yeah. back country, right, in an amount that's not harmful but beneficial to the land, Yeah. right? Yep. we keep them monitored, and we keep the population to that amount. Yep. All right. We have outside sources that already sent letters to the government. They're willing to come and, and help us and whatever. They sent them to the governor. The governor never even responded with a thank you. You know, Okay. so so that there's something like a conspiracy going on on their side, and they're not looking at the proper information. They're not talking to people like George Couture. They're not talking to people like Butchie Franz. Correcto. They're not talking to me after 40 Yeah. years dealing with these donkeys Yeah. in the wild. So that's the situation. And yes, Yeah. we can have the donkeys in the wild. They can be put in areas where they'll be safe and help the land. There's no reason why it can't be done. The Yep. best solution for Bonaire is the donkey sanctuary stop catching donkeys, Yeah. all right? Take care of the sick and wounded, and let us take care of the free roaming donkeys. Free roaming. Yeah. Free, and, and that would eliminate the, the government's problem. Yeah. So if they gave permission for parrots, they gave permission for, for, for turtles, you know, give permission to us. And one thing I will I will go in. If you you you're removing or you want to remove a part of our nature, it is part of the wild. Yeah, ecosystem. You're touching our nature. yes, the And- ecosystem, yeah, the biodiversity. ecosystem. And when and when you when you look at the donkey, right, from small on, I know and everybody can see it, when there's a dead animal or something, a roadkill, the donkey is pooping Okay, on let it. me let me let me And stops the fly yes, infestation. One time. Yes. So it is beneficial for our nature. Yes. Okay, there's so a, if you if you if you touch it, instead of protecting the nature, you're putting it in disbalance. Exactly. Yeah. Okay. And- Exactly. Esey e There's- pida aki, ami kier a papia na papiamento. E nos tin bo ta haña ku nos ta hañando hopi informashon di buriku di e parti negatif nan i algun hopi di nan ta mintira. Wak buriku tin ku kome. Bestianan ta nan ta kontribuí ku naturalesa. Ami ta papia e parti positivonan. Pasobra mi a kansa di tende negativo anto nunka nan ta papia positivonan. Algun di nan, mi ta menshoná tur awor aki pasobra mi tin wak un par pa pero tin por ehèmpel nos burikunan ta kome yerba. Un simpel un simpel kos. Nan ta kome yerba, ta bèrdat? Awor nan a kome tur e yerbanan ku tabata haltu kome, ku ta prevení ku si bin un kandela òf un nos bin un trepel di awa ku ta multipliká ku e rayo di sol lo forma un kandela, el a eliminá esei. Dus esei ta un bon punto. Nan mèst ta sirbi pa paranan kome. Sierto paranan dor di ku nan nan stoma no ta prosesá pipita, E simia, e si. simia, nan ta prosesá e sierto ingredientenan si den e simia, den e kosnan duru, por ehèmpel kalbas, Si. nan ta kibr'é kome ku nan, pero nan ta ora nan sak'é e e para ku ku no por kibra e si e e kalbas ta haña e simia pa e por kome. Bo ta haña hopi proseso, hopi di eseinan asina. Nan ta koba pa awa. Den temporada di sekura nan tabata koba kaminda yuwana ku sierto paranan i mas o menos 65 species, flies, abeha, tur ta haña awa pa pa nan por sobrebibí den e den e mondi. Awor si mi tin gana di sa si un test un pa bo saka algu for di naturalesa bo mester hasi un studi. Si bo saka buriku for di naturalesa ku ta eigenlijk naturalesa, bo mester e bestia pa balansá. Si bo sak'el, kiko ta bai pasa ku e naturalesa? E lo ta pa mion òf e lo ta pa mas pió? Dus einan mi ta kere ku no, nan no a hasi e studi i nos si ta bezig kuné i i ta wak kon. kuantu buriku ta yuda nos den e biodiversity i e ecosystem di nos isla Boneiru. Al? Unfortunately, the, the people that want them gone are stuck in the past. The biologists or the other people that don't really have any wildlife experience. Because, like you mentioned, which is very important, the donkeys are a keystone species, which Michael maybe already mentioned. And as a keystone species, they benefit the rest of the island. Now, 500 years, they're no longer invasive. This invasive nonsense that people are using because they're stuck in the past around the world is being eliminated. I mean, there's been proof that it's not the case. Okay. You know? We'll hold it right there. And this time, e biaha aki. Ya aki nos tin algu spesial pa esnan ku ta skucha i mira nos. Sí. Ok, tumando na kuenta e ora, nos ta bai pa un break komersial i un djis nos ta bek pa wak kiko tur tin na nos Chilea awe. konsierto pa 2000. Ai. Mi amigo tambe ei. Ai. I tur esnan ku ta sigui nos via di medianan, televishon, via di radio, nos t'ei bèk. Anto mi tin un T-shirt aki, laga mi hise pa bo sa wak aki. Ya. The Historic Donkeys of Bonaire. I shonan, nos tin un kampaña en konekshon ku e programa djawe aki. E bia aki nos tin algu espesial pa tur esnan ku ta skucha i mira nos podcast. Si bo kontestá e pregunta ku nos ta bai hasi bon, bo por gana un di T-shirtnan aki. Mi laga nan wak aki, Isim. Ok. Esun ku app e kontesta promé ta gana e T-shirt. Por app e kontesta na skibi 786 21 01. Mi ta ripití 786 21 01. Ok. Kòrda ora ku bo app manda bo size di T-shirt tambe. E pregunta ta lo siguiente, nos ta kla? Laga mi hasié na ingles tambe. We have a shirt that we going to raffle. You can send the answer on the app 786 2101. When you do that, put also your size. The question is, e pregunta ta, na ki rasa e buriku boneriano ta pertenesé? Na ki rasa e buriku boneriano ta pertenesé? In English, um, what is the exact Race. race of the Bonairean donkey? The, the, the exact breed. The exact breed of the Bonairean donkey. You can app at 786-2101. Bo por manda bo app na 786-2101. App bo number i fam i bo size di t-shirt. I awe mes nos lo saka mas aki rato ta ken a gana e t-shirt aki. Nos ta kontinuá. Ok, nos ta kontinuá. Aunke ku burikunan ta importante pa Boneiru, nan ta duna molèster tambe manera nan ta bisa. I promé ku mi bai einanan, mi tin komo invitado ku a sinta serka nos, George Cultura Todey, ku tambe ta bai forma parti di e panel. Mi a komprondé ku Donkey Protection League tin un plan pa yuda e burikunan di Boneiru. Konta mi mas di esaki. Mi ta kuminsá serka ken? Primi bo kos sende. Hasi bo introdukshon i nos ta bai. Ok, mi nòmber ta George Todey, mihó konosí komo Kultura. Mi parti ku mi ta Yuda e organisashon aki ta pa e registrashon kon buriku ta biba den nos áreanan na Boneiru i kiko e ta hasi i nos a kuminsá hasi e investigashon ki hopi mas profundo sinku aña pasá pa sa kon e buriku ki ta trèfel riba e isla, kiko su trabounan ta i nos a hasi investigashon tambe di e shushi di e buriku, kiko e ta kome i su áreanan ku e ta move. Na unda nos a mira mas tantu buriku, anto e aña aki nos a kuinsa ku e trabou pa no wak ki tipo di buriku tin na e áreanan i kuantu hòmber, kuantu muhén tin i kon nan mufishonnan ta den naturalesa di Boneiru. Esei nos ta hasiendo na e momentu aki. Sí, sí, ta bon pa nos bisa ku George su ta hopi dokumentá i e ta un hòmber korekto i e ta e tin tambe un grupo di wèlpers òf kos ku ta asistiel e ora ku mester yega na konteo keseinan. Dus bon dokumentá sigur sigur. E ta un gran ayudo den nos organisashon i no nos no tin solamente George, nos tin tambe mundialmente biólogonan, siensianan, universidatnan ku nos ta traha kuné. ku ta duna nos i nos no ta papia kos fo'i kabes, nos ta organisashon ta dokumentá ku ta e kos di mas importante. Ora bo ta papia di bestia, anto pa saka bestia fo'i den mondi e impakto ku lo e por tin. Por ta aki binti, trinta aña nos ta wak e delantá i tin pasei George su kontribushon ta hopi balioso den nos organisashon. Al, if you can put on it, the plans, the plans. The position of George. Yeah. Well, we welcome George because George is one of the people on Bonaire that has the proper information. should be the government should be in touch with him for, for advice and not people that don't have any wildlife experience or especially Bonaire experience. They bring ideas here from other places and, and it just doesn't fit in Bonaire. And so, welcome, George. Ok. M'a komprondé ku bosnan tin planesnan, tin plannan pa nos kuminsá kuné for di diestres, dia diestres di aprel 2024 awó. Bosnan por papia mas di esaki, your plans for the 13 of April, what it's going to be? Is there, you have a plan for the 13th of April? Well, the 13th of April, we will have a presentation, you know. It's going to be here. Yes. It'll be here, and it'll also pertain to our special Bonaire historic Nubian donkeys. Nubian donkeys. Okay. Entonces, e presentashon tambe ta un dokumentashon kaminda ku nos grandinan antepasado, hopi di nan no tin mas, ta dunando nan opinion i kiko nan tabata pensa di removal pa saka nos burikonan for di mondi òf ke sea. Dus nan ta bai duna nan opinion. Esei ta hopi interesante pa wak pa kon importante buriko tabata pa nos tambe antes, kon nan ta konta nan historia i nan eksperensianan. No, hopi di nan no tin mas, dus e ta bai ta algu hopi importante, e dokumento a wòrdu traha dor di Boy Antoine. Dus e ta e ta hopi importante pa hendenan asistí e dokumentashon. Boy tambe a hasi su huiswerk, el a hink'é bon den otro, el a pone den balans, e no ta trèk partij di niun banda. Anto e ta bo por wak bo bo mes eksperensiá e dokumental. Hopi importante. Mi kier a pasa palabra pa pa George pa e por splika di e tempu di pasado manera nos a kuminsa mi tabata bisa m'a lanta m'a konosé den pueblo di Rincon diferente hende ku tabata tin na muri ku nos mes tabata tin unu na kunuku ku e nòmber Machu Kòrá pero mi konosé tambe buriki Denchi Mimina tabata tin un buriku Tin diferente hende ku tabata tin nan buriku mo Ginò, Ginò, korekto. Angenor Balentin ta hendenan ku tabata tin nan buriku ke men di ami, pa mi papia di mi persona, m'a lanta mira tur hendenan aki kon nan tabata kuida nan buriku i tur loke nan tabata hasi ku e buriku. Pero mi kier a pasa palabra manera mi a bisa pa George pa e por duna un parti di e pasado i te na momento ku e kos ke a kana bin yega te kaminda ku e ta. Ok, loke ku a sosodé ta den pasado ku tur hende sa ku buriku ta un medio di transporte pa Boneiru. Anto na si nos mira un dokumento ku nos tin di aña diesnuebe trinta, nos tabata habri e dokumento i mira kon hendenan na Rincon di e epoka ei ta duna ki balor buriku tabata tin. Nan ta tin buriku komo un guiador. Buriku tabata tambe a bira manera un oloshi pa e kunikeronan. Paso tur kos ku e tabata hasi e tabata tin su puntonan kardenal di orario ku e tabata move. Buriku tabata skucha, skucha bon di su doño. E e no tabata un bestia ku tabata hasi kiko ku ta, tanten ku bo no hasi kos robes kuné. Anto e tabata un guiador i buriku a sòrg pa nos haña bon kamindanan den mondi. Esei el a traha hopi kaminda i nos a konsiderá buriku awendia manera Antilla NV. Pasobra ta trahadó e kaminda e tabata ta na Boneiru te ku awe. Ingeniero. Si, ingeniero. I te awe, i si nos mira durante den añanan sinkuenta pa bin ku e sesenta, setenta, nos a haña basta hende den Rincon ku tabata tin krio di buriku komo pa transporte pa bai kunuku i bolbe kas. Tabata tin buriku ku nan no tabata subi riba nan lomba pa bai kunuku, nan tabata kargadó di ekiponan hiba kunuku. Por ehèmpel, awa, karga i palu, ku tur esaki hasta plu kunuku. Pero e buriku tabata asina bon kriá. pa e doño di buriku, no ta tin ningun momento di maltrato di animal. Pasobra e buriku tabata tur kos pa nan, manera ku tin awe un outo, bo ta kumpra gasolin pone den, kumpra taire bo dje, e buriku ta asina bon kuidá, pasobra te tin medio di transporte, te tin zòr pa karga tur kos di kunuku bin kas. George, un pregunta, m'a komprondé ku buriku tabata ta den konstrukshon tambe? Sí, e ta sòru pa karga, por ehèmpel, trahamento di misa di Rincon, ta burikunan tabata hala garoshinan ku piedranan grandi kòrtá for e punta di Malmok, kòrtá for Morotin, Playa Grandi, Onima i tambe for di Washikemba i Spelonk pa trese den e bario di Rincon pa traha e misa. Ainda nos por mira e baranki piedra grandinan ku tin poné dilanti porta di misa. Bo por imaginá bo e burik ei ku e garoshi fe punta di Malmok di kasi mente ocho kilometer pa e travel den e piedranan ku ne kaminda di burakunan ei pa karga un un piedra bin kuné den garoshi pa trese pa trahamento di misa di Rincon. Pero einan durante ku nan ta traha e misa tabata tin por lo menos di 45 buriku den den trabou. Ke meni buriku ta architect tambe. Architect, korekto. No, buriku te te ku awe nos ta konsiderá nos buriku bonorianonan pa teniendo kuenta si nos haña un gòlpi di naturalesa ku outo no por travel, ta buriku ta e medio di transporte ku nos mester kuida nan pa nan ye pa nos tin nan pendiente ei den un kaso di emergensia. Paso nan ta hasi trabou ei bon. Sigur sigur. Kumpra kerosene anto pone buriku einan. Pone buriku den kura. Si, e loke ku George a bisa aki, e kargamentu di di awa tambe. Na momento ku nos wak den pasado no tabata tin waterleiding manera nan ta bisa, anto tur hende mester a buska awa na pos. Anto ta djeinan a bin palabranan ku awendia bo no ta tende mas, ta ora di dia di Rincon ku esakinan den kansionnan ku esei ta bin, ta e palabra e e alifat, ku ta bini for di e palabra e halve vat. Nan tabata buta nan e buriku, anto nan tabata kue awa, awa tabata algu importante tempu, òf tur tempu awa ta importante. Pero mi tin ku para den e echo kaminda ku George ta bisa ku burikunan tabata bon kuidá. Sigur. E burikunan aki nan tabata wòrdu yerá, manera nan ta bisa, pone heru bou di nan pia, nan tabata tin sianan, ta p'esei e e tur e nòmbernan ku nos no ta tende nan mas, i por sierto, Donny ku Monique ta kinan sintá den e parti di Talento Krioyo, tur e partinan ku nos ta bai riba dje. Ta p'esei bo ta mira kon tur kos ta bai pega na otro. Ta nòmbernan ku ta bini dilanti manera e sivadera. Sivadera i buriku. Suadera, si. Bo kono? Tin golofera, tin tin tur e kosnan aki. Anto ta nòmbernan ku mi ta kere nos generashon nobo ta importante pa nan sa. Ke men di e alifat asina tin hopi mas. Ami ta haña ku tur esakinan mester wòrdu introdusí bèk na skol. Wak, mi no ke kima nun hende, pero tin sierto organisashonnan ku ta bai skol i ta mal informá nos muchanan i ta lanta nan kontra di nos sistema i nos kultura ku nos herensia. Mi no ke benta nòmber, un hende pidi mi no benta nòmber. Awor mi no ta benta nòmber, pero nos, mi ta haña ku nos, ku nos organisashon tambe mester haña un chèns pa bai Skol i introdusí eseinan na nos muchanan. Tin hopi hende ku hopi konosementu, manera bo ta bisa over di suadera, ku e tipo frenanan ku ta tin, bulafera. Anto bo bo papia di e nòmbernan i hopi di e hendenan nos a pasa un generashon ku no sa nada mas. Dus nos por reintrodusí e sistema i ki benefisio tabata tin pa nos burikunan den pasado. Mi ke, mi djakinan, mi no ta mirando Danilo Izaim ta den mi banda aki, Pero mi ta kere, mi ta mi ta komprometé mi mes awor aki ku huntu ku Mangazine di Rei pa loke ta trata e parti ei mi ta kere ku ayudo di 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 George kesakinan pa nos bai formulá, Hopi bon. esei tambe ta parti dje butishi, Hopi bon. pa nos bai formulá e parti aki anto wak kon leu nos ta yega kuné pa e Korekto. por bira un parti di por ta si e no ta interaña pero Sobre todo na momentonan ku ta nos ta den nos lunanan di herensia kultural, ku esakinan por bin Nos, adelante. nos ta, nos tambe ta bezig di nos parti, nos a kombers'el e kaba, i nos ta buskando un hende ku ta skibi buki. Claramente cu nos tin hopi informacion valioso, cientifico, documental, keseynan cu cu nos ke hinca un buki. Y e buki ki por hacié dos forma, por hacié un buki pa informativo pa hendenan mas mas grandi y tambe nos ke traha un buki pa muchanan por reza y pa educativo di herencia di nos buriconan Nos heruenan buriku nos yama nan asina. Anto tambe ku ora bo bo ta bai pone bo yu drumi bo ta rese un kuenta, bo por rese un kuenta di buriku. Tur esaki nos kier a dokumentá tambe des pa p'esei nan ta parti di nos. Es primordial awor aki ta pa nos logra skapa nos burikunan, pero tin hopi plan mas den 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 futuro pa pa nos sigui. Mi ta bolbe bek pa pa George. El a konta e parti di kiko e buriku a nifiká pa nos, ke buriku ta ta. Anto, kon e desaroyonan a surgi te ku awor aki? Si bo por amplia un tiki riba esei, kon e kos ta, kon pueblo ta mira e òf kon sierto organisashonnan ta mira e parti di e buriku ei, manera nan ta bisa ku buriku ta kousa molèster, pero te parti esò nan ta wak manera Michael a bisa promé. Bon ta wak e parti benefisioso di e Korekto. buriku. I pasado. Ok, loke ku mi por bisa di investigashon ku Kadimo a hasi ta ku unu, awe nos ta papia tokante di buriku, pero e kulpa di mas grandi ku nos por tira den leira ta falta di hende ku no ta hasi nada mas manera antes nos tabata tin boswachternan ku tabata pasa na tur pos basha awa pa buriku, en partikularmente den tempu di sekura ku mas frekuente. For di tempu di yobida. For di aña diesnuebe 95 esei no ta sosodé mas te ku awe n'e momentu aki. I nos tin sufisiente posnan rònt di Boneiru, anto esei ta e planning tambe di e organisashon aki pa bai bèk pa kuminsá pone awa na e áreanan normal ku e buriku tin kustumber di dje pasobra e buriku ta bai bèk na e pos Tur dia, pero no tin awa pa e bebe. Ante e ora ei eu di aña 95 pa awe, e buriku a bin den áreanan residensial bin buska awa. Hende a haña duele di nan, nan a duna nan kuminda, nan a duna nan awa i nan a bira un parti di famia di e persona ku ta duna nan kuminda. Ami na nan lugá, si ami ta haña kuminda tur dia, Seka un hende ta na ora mi ta ina sintá pasobra pa mi pèrdè mi kumina. E bes e bestia aki ta mesun kos. Solushon tin. Kiko mester pasa? Hende tin ku hasi. Ora bo hasi, anto bo ta mira loke ku bo ta papia ei, e fruta bin dilanti. Mi no ta mira na Boneiru ku tin ku mester tarda asina tantu pa yega n'e solushon. E solushon Ta aki den nos man ku nos tin kuinsá hasi e trabou pa kuinsá duna un man pa yuda no e buriku so, na momento ku pone awa na tur e posnan tin nan baki tin tur kos, esei mester kuinsá yega pa na momento ku bo mira e buriku yega bek e pos e haña awa e kuinsá bebe anto e kuinsá frekuentá rondó ei e no ke move nos lo papia ku e pueblo mesora stòp di duna nan awa den pueblo stòp di duna nan kuminda den pueblo pa nos wak den kuantu tempu nan ta trèk bèk bai bèk wèlt paso nan ta bai na e área normal ku nan kustumá pero no tin awa anto esei ta e loke ku nos mester hasi awor, anto nos a solushoná tur e problema di buriku aki na Boneiru. Tambe loke ka sosodé ta ku hopi di e buriku muhén a ser kapturá bai kuné fo'i den Wales, lagando hopi buriku machu i ta trese buriku machu di otro áreanan na otro área, ku ta trese ku e burikunan aki no konosé otro, nan ta bai bringa ku otro, anto esei lo trese un peligro pa tráfiko. Paso nan no konosé otro, nan ta haña ku nan tin ku. Buriku ta teritorial. Sí, nan ta bai bringa ku otro. Anto esei ta sosodiendo n'e n'e momentunan aki. Nos tin esaki boi kontrol. Den mi tas awoi nos a laga a nos a hasi un investigashon di tur loke buriku ta usa na su kurpa ántes na papiamentu, nos a hasié na spañó, nos a hasié na ingles, nos a hasié na hulandes. Tambe nos a saka for di unu, dos, tres, kuatu, sinku tipo di buriku ku nan formashon i pianan ta di patá pa bo rekonosé e rasa di burika ta di kua tipo di buriku. Esaki ta Ellen in kambio den trabou di investigashon aki hopi profundo kamin ku nos a sinta awe pa nos wak kiko e buriku ta kome den welt. Nos a investig'é den tempu di yobida kiko e ta kome, nos a investig'é den tempu sekura kiko e ta kome. Nos a kolektá tur e pupunan di buriku aki den yobida i den sekura, investigá nan, plama nan, buska i planta e pupu ei bèk den diko muhé pa no wak ki tipi palu ta nase. Korekto. Tres aña pasá for di dos for di pos di Tanki Shon Leu djei nan bai nort den kuater luna tabata tin 5600 palikuida nobo ka bin dor de pupu de buriku. Na aña 95 mi tabata konosé tres pali kalbas dilanti port di Washington. Na aña 95 na luna di mei mi a sera un laso di amistad ku tres buriku ka bin bishita mi na Washington. Kos nunka visto pasobra nos a mira buriku dilanti de porta de park ei. Ora ku e burikunan aki a yega einan ku Kaito mi primo a kuminsá duna awa i kuminda, burikunan a bria un laso di amistad ei, famia a bira grandi, nan a yega 15. For di port di Washington te ku Ranchi Don Pedro, na e momento aki na kaminda mi ta tin tres pali kalbas dilanti Washington Park, awoki mi tin 516 pali kalbas entre port di Washington pa Rancho di Don Pedro. Esei ta bisa tur kos. Esaki ta trabou di mi amigunan kompa buronan aki, pasobra nan yama plantadó tambe pa nomber di hende grandi. Einan mi kier a yega, einan mi kier a yega ku e e e parti kaminda ku e buriku ta proveé pa naturalesa tambe. Korekto. Anto nos no mester wak ku e buriku ta kousa problema so òf bai mas aleu ku e buriku ta destruí. Korekto. Anto Tin e parti kaminda ku mi ta bisa e e nos e awa ku nos ta papia di dje einanan mi ta mi ta para un ratu un un ratu kòrtiku na e echo kaminda ku posnan ku tabata tin na diferente sitio na Boneiru mi por bisa ku riba kosta na norte kinan tabata tin un par di pos ku tabata un diseño di un boneriano resientemente el a fayesé òf resientemente ya desaparesido señor Chaneco Emers na momento ku nan a bisa mester importá pòmp Chaneco bisa no e kos aki ta ña e koki ta e mes a diseñá i el a trae i nan a pone nan. Anto kiko ta pasa pueblo Mi ta bisa asina pasobra nos mes a hasié. Ora ku bo bai den naturalesa, bo bai na kosta nort, hopi bia bo ta mira, ah, un tin awa, bo a pòmp awa, mesora e buriku from nowhere nan ta sali, nan a bin bebe nan awa. I no solamente pa e kabritu, pa e buriku tambe. Esaki por ta ta un plan tambe ku lo por bai tin pa e posnan, pasobra e posnan tin hopi di nan eksistente ainda. Anto Si por logra cu e diseño cu tabata un tubo cu su packing den dje, mi sa cu el a trahe, tabata ta un ingeniero e guy Chaneco, nan a pone nan, anto si tin tipo di post asina aki, e hendenan cu ta pensando den mesun direccion cu nos ta pensando awor aki na mes aki, tambe lo por contribui di ey, en bes di bay hiba e awa te nan bashia cu truck, si tin e posnan aki bo por contribui di cada bia pomp awa pa e buricunan. Ami ami ta kere cu loke bo ta bisando ta hopi bon, pero e ta tuma toch basta basta atencion. Pero den mundo den e si e inversion lo nos lo wari cune, pero e tempo Mi tin biaha hende no por bai kiko kua, anto e burikunan ta pasa hamber, nan ta bolbe move. Korekto. Loke ami ta pensando ta ku e mundu ku a bira moderno aki, bo tin e sistema solar, bo ta pone di un tal i, Outomátikamente. si, bo ta pone di un tal i haltura ku nun hende no ta, ku nan no por subi yeg'é fásil, Ja. anto ku un lòk, ku na na kos, anto laga e e pòmp solar ku ta traha ku un flotador, ku ora e baka e bira bashí òf mi yega na mitar, e so ta pòmp yena bèk. Tap ku un floater. Sigur. Entonces e ora ei bo bo ta bai molestiá e burikunan den nan mondi i nan ta keda den nan habitat sin molèster di no hende. Ok. Kontrolá so wak si e pòmp ta traha, kla. Sí, Mi ta mi kere ta. esei lo ta un bon solushon pa futuro. Sigur, sigur. Mas moderno nos E tin ku bai kuné. plannan ta in in o zona hopi interesante. Tin Sí. sierto kosnan ku mi mes no tabata sa. Korekto. Anto mi ta kere E e e e presentashonnan aki, e tipo di kos ke tin ku drenta pueblo. Korekto. Drenta pueblo, anto ora mi ta kere. Sí. Mi ta kere nos ta bira hopi mas amplio. Nos tin asina un bunita poster kinanan. Mi ta spera bo sa take tuma shot di dje. Nos ta tuma un pauze Ok. kòrtiku, nos ta bin bèk. Un djis i nos ta sigui pa nos bai klausurá pa nos wak ta ken a gana e t-shirt tambe. Nos ta topa un djis bek. Danki. Buriki denchi. Mama ku forsa. Bo trese. Asela bin sin dje. Hasta un koko bo tambe por kontribuí. Ey, e tin un ko, e tambe tin un storia pa konta. Di kunuku, e buriki denchi, e e historia di buriki denchi kon el a skapa su bida. Lag'é, lag'é konta. Mi tin yega cerca cerca di bo, ya nan tende ki mi a papia o no? Ah, ok, bon. Esende kaba no? Esende kaba, esende kaba. Awor esende, awor esende. Testing, testing, mic check, testing. Sí, nos ta bibi directo kishonan for di nos Chilea. Pa esnan ku no konosé e programa Cultural di Nochi Lea, Wel, Nochi Lea ta un evento cultural cual ya cada bes nos tin un tema y por mira e programa tambe a traves di Facebook. No solamente mainta nos ta inicia cu un podcast live, pero tambe dianan adelanta por mira e programa di e Nochi Lea mes tambe cu ya caba ta inicia for di practicamente dies or. Pero e presentacionnan ta cuminsa djesunor. Akinan anochi Lea Evento Cultural ta un mezcla kemendi di diferente actividadnan cual entre otro tin presentacionnan musical pero tambe tin presentacionnan anto awe e tema lo bay ta e burico a bira parti di nos herencia. Akinan nos por mira pari bunita poron Ku awe tin, si, tin ku bisa e kos ki ta masha masha bunita mes, si. Ta promé bia mi tin ku bisa ku nan ta bende poron aki nanan, asina ta awor ku si bo ta deseá un poron, yega na nos Chilea awe, bo tin un oportunidat úniko kaminda bo por bin kumpra bo poron. Tin diferente size, tin diferente diseño, ke mende Ora bo bini, wak kiko bo mes mester pa asina ori bo por hasi uso di esaki i di mes bo mi ta kere ku bo lo keda enkantá ku un poron nèchi asina aki den bo kurá òf den paden. Aki bandanan bo ta mira e parti kaminda bo ta mira diferente mata i al final palunan ku ta mata ku palunan lokal mi tin ku bisa ke men akinan bo ta mira diferente Palunan di fruta, pero tambe matanan. Ya, manera boso mes por mira tambe, sierto di nan ta konosí. Por ehèmpel, akinan bo ta mira palma, bo ta mira lamunchi, bo ta mira tambe diferente otronan kual ta matanan ku ta produsí fruta. Tur lokual bo ta mira aki riba nan ta matanan lokal. Tambe mi tin ku bisa si boso por a nota tambe ku tin siertonan ku ta pa adorno meimei di nan. Si laga nos sigui pasobra ya di mes nos tempu ta short, si nan ta laga nos tira un bista dilanti ki. Pasobra ya nos a kuminsá hole e kushina kaba. E kushina ta hole dushi by the way. Si akinan nos ta serka nos amigu Nochi Coffee, cual tambe ta un artista hopi conoci aki na Boneiru, anto bo ta mira diferente di Nochi su obranan. Bo ta mira un obra aki cu tin un un profundidad inmenso, un perspectiva diferente y esaki mi tin cu bisa e calbas aki ta basta grandi manera boso mes por a nota y ta un obra echt hopi hopi spectacular. E prijs mi tin cu bisa ta echt hopi razonabel. Pero alabes bo ta mira diferente pintura tambe di diferente perspectiva y tambe diferente. kos, la mi yam'é asina, pasobra kinan bo ta mira por ehèmpel bida di kunuku, pero akinan tin subida di solo, ke men esaki tambe ta kunuku, pero akinan bo ta mira fruta, flamingo, i tambe e tin tas tambe shonnan, ke men e tin diseño riba tas, ke men esaki ta algu nobo nobo awe di señor Nochi Coffee. Akinanan bo ta mira e parti kaminda tin diferente kosnan Cual ta cosnan leuk? Mi tin cu bisa cosnan leuk manera por ehempel un buki, pero tambe cosnan pa warda cos aden. Mira aki, ey, nechi macutu. Ke men e ta bon diseña. Bo tin tambe akinanan armband, cadena, ke men de todo. Hanekam, rushi uña, lipstick tambe. Ke men tin echt de todo kinanan cual e ora bo por bisa cu djis bo tin cu pasa. Skohe lokual ku bo ta haña leuk eigenlijk i di mes ora esaki ta na un prijs masha rasonabel me. N'e banda aki bo ta mira kuantu diferente sabor di juice natural nos tin aki na nos Chilea. Tambe nan tin fruta di pan, nan tin mankaron, nan tin pinda herebé, nan tin snacks box. Ke men asina ta pasa hasi bo mes di kas. Tin diferente sabor tur shonan, tur lokual ku bo ta mira akinan Ta kosnan natural produsí na Rincon. Ke men di, no, no koko made in China, no, no, no. E konan aki ta akinan nan ta traha. Produsí akinan. Tur kos ta fresku i lokal. Awor, nos ta bai toka e parti mas dushi. Nos ta ban aki banda nan, serka nos hendenan di kushina, pa nos wak kiko nan tin riba menú awe. Sí, aki banda nan nos ta cerca nos hendenan di cushina. Bon dia, con bai juffrouw? Sí. Anto awe, manera boso mes por mira tin diferente cos riba nos plato, sorry, diferente cos riba e Plachi ku bo sta mira aki nan nos ta seka Naida, Naida su grill, anto mi tin ku bisa shona ta masha dushi mes, pero bo sa ami no por bisa boso kon e smak ta, bo tin yega aki pa bo purbe, ami por bisa boso masha dushi ta, pero abo mes tin ku yega pa bo purbe, nan tin hala plain, nan tin hala ku batata, galiña plain, galiña ku batata, spare ribs plain, spare ribs ku batata i asta sate ku batata, tende ya, sate ku batata. Wel, e camera a core bai laga mi pasobra mi ke sa e camera mes tin mas hamber ku mi. Si, anto aki nan bo ta mira kon Djibi ta bezig ta grill aki. Homo. Shona, mi por manda boso e sabor via camera no. Mi no por manda boso, pero kere mi, aki bo ta oliendo hopi, hopi bon, hopi dushi mes mes. Si. Djibi, djis un pregunta den korti kusina aki. Kuantu tempu, la mi tòg tuma e oportunidat, kuantu tempu bo tin ta hasi koki kaba? So, wa, mi no ta gaña bo, Djibi ta bin di un generashon, mesun kos ku Naida tambe, di un generashon di hendenan di nos grandinan ku ta pará den kushina kaba pa hopi aña. Kuantu tempu abo mes tin ta hasiendo koki, Djibi? Si. For di, for di e di, laga nos bisa, komienso di Magazine di Rey cu su cosnan nos a cuminsa grill aki nan pero prome cu esai tambe nos tabata bezig te men diferente stand dia di Rincon etcetera etcetera ke men tabata bon. Si ke men di si mi comprende bon manera bo ta bisa ta nos ta bayando di binti binticinco aña nei ah ey esai ta un gran temporada un un periodo hopi largo si laga nos pasa aki banda nan shonan. A nos pasa ki banda. Hum, boso hole kos ei? Di mes, boso por hole, pasobra boso ta na kamera wak. Aki nana nos tin nos, nos grandinan ku tin platonan di laman. Mouchi, si, Grupo 50 Plus, konta mi kiko boso tin awe, Mouchi? Awe nos tin karkó, karikari ku piskasa, mochi plus purunchi. Hey! Kelchi laman fo plus pikuditu. Hey, boso tende ke mi a di, pa mi ripití tin karikari, karkó, piská na mochi, pero tambe gris telchi laman fo i purunchi. Funchi ku pan plus aros. Ku funchi ku pan plus aros. Ke mi a di, si bo ke gosa di un dushi piská, Of karikari, of kosnan di laman ku mi a kabi menshoná awor, aki na nochi lea bo mester ta. Sí, tira un bista riba nan. Mira aki yu. Amo. If you don't understand Papiamento, it's written down in English there. Okay? Take a view again. Take a view. Fried fish, two conch, kari kari. You can have that with rice, bread, or what we call funchi. It is like a, a, a sort of polenta. Yes. Aki banda nan, nan ta preparando ainda, pero, pero, mientras tanto, no, gaña, nan ta kla. Pero ta mas kos nan a bini kuné. Wak aki, nos tin diferente sòpinan awe tambe na nos lesonan. Sòpi di galiña, mira aki. Esta bon sòpi, e e, hombo, mortal. Sòpi mondongo, mira aki, penze sup, manera nan ta bisa. Penze sup, on. Esaki ta sòpi pampuna, pumpkin soup. Nos tin kadushi tambe, kadushi a kabi yega aki. Ai ai ai, kadushi tambe kabi yega aki. Cactus soup, esaki ta the famous cactus soup. Si, esei ta sopi di kadushi. Ey, e kadushi ta mustra bon si. Ey, dal, dal, rema den dje pa mi wan ko. Den dje. E, e, no, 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 shonan. Mi, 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 mi ke sta mihó mi legu mas e podcast aki, ando bula de wey, paso e koke bira un otro ko. E ta hole bon tambe, ok. Si, ban sigui pa nos sigui ser nos hendenan. Si. Un bes a tempu ta short, nos tin ku sigui. Ya. Un bes aki boso lo mira tambe diferente platonan ku lo wòrdu presentá den kushina aki. Ya. Shownan bar ta bon surtí, bar ta bon di stock. Aki riba nan tin un dushi ambiente. Un bes ki nos ta ranka sali ku nos programa. Bon dia, bon dia na un i tur aki riba nan. Bon dia. Si. Aki nan bo ta mira ke Mandy tin. Diferente kosnan lokual ku boso por haña na bar, tira un bista aki banda na bar, men esaki ta lokual nan tin pa ofresé i tambe tin diferente aki banda nan bo ta mira tur kos ku nan tin pa parti mainta aki mas bien ke men palito, tin repa, tin kroket, tin kroket di galiña by the way i kroket di karko ke men asina ta pasa si bo mes di kas. Laga nos sigui ki banda nan. Sorry, si. Aki banda tambe bo tin juice natural. Mira aki, mira aki. Juice natural, kosnan natural. Um, tin diferente berdura tambe. Tin kos di lechi. Ke men di? Um, tin tambe juicenan di oregano, fruit punch, sorsaka, piña colada, mango ku milon, guyaba ku sorsaka. Tin di gember tambe. Ke men di asina ta ora e pasa, hasi bo mes di kas awe serka nos aki na Magazine Rey na Noshi Lea. Tin webu di kunuku, konkomber chikí, bakoba chikí, tambe tin zet di koko i neto muskat. E parti ki bo sta mira kual ta e parti di artesania, si. Si boso por sigui ku mi aki bandanan, esaki ta e parti di artesania. E parti di artesania tin aki riba nan. E parti aki ta un parti masha masha bunita me. Ke men di si bo tin bo no tin sorry bo no tin bini nos Chile aki nan bo tin diferente kosnan leuk anto wak si bo ta bayendo afo Por ta bo por hiba un souvenir manera un palu di lele ku palu di funchi, ke men e konan ki ta kosnan fásil ku bo hinka den handbag, maleta, pero tambe tin bunita renchi di orena i tur e kosnan ki ta traha na man waki waki. Hasta miedu mi tin di mishke koyo. E koy ta manera delikado, ok. Masha masha bunita mes. Hopi bunita diseñá, hopi bunita akabá tambe. Aki banda bo sta mira tambe diferente kosnan bunita diseño, un baki di mata artifisial pero e ta parse ril. Bo mira ke men di ègt masha masha bunita mes. Ke men di esaki ta esun ku bo no ta gasta awa kuné pero e ta bai hopi tempu. Ok, ke men di asina ta ora e pasa bo mes, hasi bo mes di kas aki na Noshi Leia. serka nos na Magazina di Rei, kaminda bo por brasa, selebrá i kompartí e dushi kultura di Boneiru. Bo no ta lat ainda, paso yun presentashon no a kuminsá ainda. Pero awor aki laga nos ban bèk na nos podcast. Mientrastanto nos ta kana wak rònt, manera boso mes por tira un bista, tin un dushi ambiente aki bounan, ke mende tin diferente hendenan ka yega kaba. Si, nos ta aki bounan ku Juniro tambe, ke mende ora boso sa kaba. Si, yega na nochi leya. Nos tin hòmbernan aki tambe ke men di asina ta ora e yega na nochi le. Un otro amigu tambe di nos ta aki bou ta Ruel, mira ki Ruel a yen di style. Mi sa Ruel Teixonan ke men. Ey, kon bai, kon bai, ai, ai, ai. Si. Asina ta awor ku awor aki nos ta na nochi lea, pero awor aki laga nos ban bek na nos podcast i un bes aki mi lo anunsia tambe e ganadó di e t-shirt pasobra shownan nos tin un ganadó. Anto manera mi a bisa awor, si bo no a yega nochi lea ainda programa ta kuminsá diesunor, si bo ke tira un bista kiko tin awe riba programa subi nos Facebook, subi nos Facebook. I ei riba nan bo lo mira eksaktamente kiko nos tin awe na nos Jilea riba nos programa. Sí, pero awor aki laga nos bai pa nos podcast pasobra nos tin nos invitadonan speshal, pero tambe muy en partikular nos ta bai saka un ganador di nos T-shirt di nos burikunan awe. I nos ta bek den nos parti di klousura di awe meinta pa ku e podcast aki. I want to pass the word to Al. Al invite the the people for the 13 it is. 13 of April. Yeah, okay. Word on you. Okay, well, at this point, I think what I what I'd like to do is is mention that the 2030 elimination plan needs to be removed. All right, we need we need a management plan, not an elimination plan for the donkeys. That's number one. And that we have. Number two, our donkeys are historic. They're of economic value. they also help land regenerate, and they bring tourists. But the type of tourists they bring are nature lovers, not tourists that are going to harm the island. So we can capitalize on that on that point. But anyway, the way forward at this point now is our holistic, a balanced holistic ecology approach, okay, which is being used a lot of places and it works very well. Instead of elimination, instead of de- destroying, we work together to see how we can manage and, and handle them. The plan is to remove them from town and the roads to safe areas in an amount that's not harmful for the land but helpful. Keep them monitored so there's no overpopulation. Inject the females and not, not use castration, which is barbaric any, anymore nowadays. And the, castra- the, the injections We keep them from getting pregnant for three years. So that protects the Nubian breed. We can still continue having the breed. But anyway, the holistic plan is necessary. Bonaire Donkey Protection League needs to be left to take care of the, the uh, free roaming donkeys. You know, Donkey Sanctuary take care of sick donkeys only. All right. And we need proper advisors. The government needs to handle, to talk to the right people, like George Couture and, and Butchie Franz, myself that's been there for 40 years. Thank you all. Michael, kòrtiku pa nos bai sera. Ok. Invitashon pa hendenan di di pa dia dje. Oh si, dia diestres di aprel, klaro ku ta un gran dia pa nos, ku nos ta bai reintrodusí e dokumentario kaminda ku nos grandinan den pasado, hopi di nan no ta ei mas ku nos, pero ku nos por nan a laga nan palabra i nan konseho atras kiko lo mester sosodé ku nos burikunan. Esei ta hopi importante. E lo bai ta akinan na na Magazina di Rei mes, kaminda ku lo bai bin un presentashon amplio. I bei deso nos ta invitá e gobernantenan i pueblo kompleto pa tei presente i no perdiele pa duna nos e kaminda ku nos burikunan ta wòrdu rekonosé i duna su balor di antes, nan kontribushon di antes serka nos. Danki Michael. Marcelino, tin un cosa pasado cu burico y denchi un biaha. Conte cortico asina pa nos pa nos por sera Burico y denchi. Burico y denchi no. Nan cunucu ta pega cu nos cunucu na norte nan. Denchi a bira malo ta drumi e burico ta ahi. A yega ora di bay cas. Denchi malo drumi den e burico a dicidi di bin bin cas. Yega yega cas sin denchi. Ora ku nan a bira bon, di kon e burika a bin sin denchi? Nan a sali bai kunuku, yega haña denchi drumí malu. Ke men di e buriku i A skapa bida di benchi. Pa bo mira. Pa bo mira. Pa bo mira ku buriku tambe sa bin. E buriku ta bobo. George, pa sera bo palabranan. Ok, loke ku mi por bisa ta ku te awe mi ta karga komo buriku manera durante mi a kuminsá kana rònt Boneiru. Frans Boy a introducí mi dilanti di público e di, Mi ta considerá George Todé como burico bonoriano. Pasobra bo kita Ta un cruza, honor, no, un bo kita honor. cruza rond Boneiru, cana tur caminda, e ta mi koe como buriconan cu ta cruza rond Boneiru. P'esei, despues di aña 95 cu mi a cuminsa haci investigacion aki pa Boneiru, Nos ta sigui ku ku amor pa investigá, pasobra ku investigashon lo bo por mustra tur hende kiko tin riba bo isla, anto kon nan ta travel, esei ta no trabou. Sí, ami kier a hasi un invitashon na mayornan i na e hóbennan ku nan por trese nan yunan Tur djasabra di dies or pa diesdos or aki na Magazina di Rey pa e parti di baile. Anto tur e mayornan of tur tur hende ku sa puntra mi ki dia mi ta kuminsá duna lès, bosan tin e oportunidat ku bosan por bin aki na Magazina di Rey riba djasabra dies or pa diesdos or. No laga nos herensia kultural di baile i instrumental muri. Danki. Danki Monique. E kombersashon ta importante pero ora ta bai laga nos. Prome ku nos sera mi kier a pasa palabra tòg pa Izain p'e bai saka afó di hendenan ku a kontestá riba e pregunta ta di kua rasa e buriku ta. Anto e buriku boneriano. E pregunta tabata na ki rasa e buriku boneriano ta pertenesé. E kontesta korekto ta, E buriku boneriano ta pertensé na e rasa Nubian Wild Ass, Equus asinus africanus. E promé ku a manda e kontesta korekto ta. Sí, e promé hende ku a manda e kontesta korekto ta señor Siegfried Koeiman. Pabien, bo ta e ganadó di un T-shirt masha great mes. Siegfried Koeiman, bo por akudí na Magazine di Rei pa bo T-shirt. Korekto. Pasa tuma bo T-shirt na resepshon promé ku nochi lei a kaba, ke men promé ku tres or di atardi ki, por fabor pasa tuma bo T-shirt na nochi lei. Awe meinta mi kier a yama danki Na prome lugar aki Isaim, na mi man robes tin Monique, George Cultura, Marcelino, Michael y Al y tambe e hobennan cu a participa den prome parti. Esaki ta e podcast di djasabra 20, oh, 20, ah, no, awe nos tin 30. 30, sí, 30 30 kaba. di maart. Aki un luna nos ta rementá aki bou. Sí, di Rincon. Dia 30 di Rincon. Un danki na bosan tur ku a skucha. Tur esnan ku a sigui nos. Mi ta bisa awor ki esunnan ku ta kinanan tur presente pa nos sigui disfrutá di nos Gilea i te otro un bia. Mi nòmber ta Wesley Wewe Santiago. Danki i te e próksimo okashon.